program rok paye tabuk mani rok sabuk tonglayo horni ekta tamka yang LED screen pati borok salai tongo tabuk kai jeng lengkani kisa tipin nok chai thanganani jibo bathaga jeng iko yang iko jibo hospital biskango jeng chana bagui nogo sok pailai mani rok gari tongo yang iko Himlango berasana kiri jagai, borok belai lumna naik tongoi kira. Yang teh mani dai tongoi yo, bahai, ini mani tongoi.